Já, gerðu það. Góða leikur. Blakkur fjögur sakkar, ekki kaupa hana. Já, keipur hann, hórt ekki. Okay. Nú sé ég spila ekki Call of Duty fyrir einum degi og núna ég að sakka bara út að ég spila ekki hann degi. Okkur, nú sé ég, er enginn í gangi? Það er 5%. Kaupi ykkur líf, fuck sake. Bro, spilið Gun Game, homanrikar, með leiðist. Fyrir bara Instagrama með hann. Hva? Ég er fæk að renja. Hvað svo hann gonna take that back? Uppið. Ansett. Ég heyri bara í þér, sko, bara ekki einn tæpa, sko. Ég heyri í tæpa. Ó, ég fjast ekki. Ég heyri allt öðru þessu, sko. Hva? Hún hefur svo langar hendur, mér langar að fá langar hendur. Fyrst það okkur við? Nei, engar standi upp og slökka ljósa með. Ég sver að enginn að spila fucking Gun Game, sko. Þá er ég að fara að grenja alla nóttina, sko. Oh my god, spilið bara fucking Gun Game eða erfið. Ég fer bara alltaf í sama server, fucking lífa og fucking homin. Enginn elskar þig, ok? Ef að... Let's go, homanirgar. Ey, fá ykkur líf. Hvað sagðirðu? Ertu að reyna að finna fucking livestreamið mitt? Ertu að horfa á núna? Nei, líðar þér. Homiðin. Ah, já, góð að hefum við, ég ætla að hlusta. Nei, ég get ekki hér að læsa maður. God damn. Hvor getur maður ekki hálfa á meðan maður að læsa maður fucking ímingjar? Hættu að lífa, nei, svo er einn af okkur lífa, þau eru fucking dör, ég mun aldrei hringi með mig ykkar. Ég hringi pappa hann líka og segja hann að fara í búinn og köpa mjólk. Let's go, við erum byrjaðir. Homan er ykkar. Okkur hét Clan Cry. Sad clan, I guess. I wanna join. Cause I was gonna be sad. Því ég er ekki depressed. Ég er ekki.
you hurt my feeling. Ég er með pistol. Veistu okkur? Hún er með laser. Allir getur séð mér og hvað. Hann svo langur. Þetta svo rauður laser. Ég get, þetta svona eins og sniper. Hommanniðinn, ég var náttúrulega svo að búin að gera gaurló. Það var gaurinni, þá var hann gay. Try me, bitch. Hann one-shotaði mig, djöfull er það gay, sko. Næ, ég nefnir þess ekki. Hann er með shotgun, why the fuck me? Hættu! My fucking... Hvað byssu ertu með? Na, þetta er ekki góð byssa. Hvernig það eru með? Yes, fuck off. Þú ættir að deyja. Við þá okkur út úr mamma henni gay. Engin elska, ekki eins og niður mamma henni. Ég með svo prestur á sjokkanum minna, ok, good job, hump. Já, mamma henni gay, alveg eins og ég, henni joke, ég var að jóka, come on. Mamma henni gay, alveg eins og ég. Ég er að jóka, come on, ég er að jóka, jók, sko. Gaur, ég er að jóka, come on, nú trúum mér ekki, ég er með myndbann, sko, ég neugaði með minni, sko, ég er með fucking footage. Ég er að jóka, come on, þau vitið þetta er jók, come on. Ekki vera svona leiðilegir. Hæ, ég var ekki að hlusta. Þetta er að einbinda mér svo mikið að ég dó. En að kampa bara hana. Ég skauti meira, hættu þú. Og ykkur á nýfnum, oh my god. Hann þá bara 10 points í mig og hann vann, ok, ég hættu að spila gun game, ok. Endalegt, neðjó, ég er að jóka, guð, ég var að jóka, come on. Það er ekki hvað sem er enginn á læstum en hann að hún fokk hér. Þú veist, hver að kampa, jót, náttjók, hörmunu kampstaðir. Fáður líf. Ég fekk í þriðja sæti, ég var með 100 points, come on, gaurar. Náttjók, það tók tíma, gaur, það voru svo trash, gaurar. Ha? Jú. Því að ég degi, þú veist það var að spónkja hérna með svona 50 sinna. Ég var að jóka. Fakk að lifa svona, ég fakk svona að reyfa með svona 5 skrifu sem dó ég. Fór að grenja hérna því. Alveg svo Tommy. Ef þið viljið vita hvað ég er að drakka kók. Just kidding, ég var að drekka bjór. Ég var að double joke í ykkur, ég var að drekka vah. Gardinu minn er brotin og það ég ger LKO á svona minn. Ha? Ég bara lemja gardinu. Ég var að því. Ok, seta svona er kex. Fáðu lífi. Búbrú, búbrú. Búbrú, bú, dúbdú. Dúbdú, dúbdú. Dúbdú, dúbdú, dúbdú. Gaur
Mér langa að fá peninga í álfur lífi, ég pós fá. Ég bý á götunni. Já, ég hjá bónusspilandi, eru ekki myndinum? Heyri ekki myndinum? Heyri ekki myndinum? Það sé okkur ég Tétti vindurinn Ég ætti að fara út sko Hann með doppul pistol, ég sá þetta sko Ok, þú sá ekki neitt á hennar final, hennar í killcominu Ok, þú sá ekki neitt Ok, þetta var lígi sko, allt þetta var lígi sko Nei, alveg eins og mamma henn Hún horfir aldrei á mig, veistu okkur það? Hvað er svona bara likes me Það ég segi hvað hún lítur alveg eins og Gate Hætti þessu Út að kampa Hætti þessu Ég var að fara inn Ok, þetta var líð Ég var að fara aðra á Hætti kampa No joke Þetta var enn pjöndu Ég er með shotgun Þetta er með AR Þetta er ekki fyr Belja einn Belja einn Helvíti skeitin Er hann ennþá fucking pistolinni? Fucking aimingi? Hann Nei, út að þú talar svo lágt, þú veist okkur þegar maður ekki eins okkar ég er að jóka ok, calm the fuck down sko næs við öskar ég er ég heyri ekki raskat þér út að ég er með hettun á mér og séðan heyrðum tólin what? já Nú tjó, nei, hvað þarf ég að skjóta mörgusinu til að drepa gaurinn? Ég er búinn að gera 2 shots og séðan 3 shots, hvað svo með þið? Ég náður hann Gerið 5 hits, ok Gerir ekki raskat, en Hæ Ég ætla að lífa og ég ætla að enda að læstur mig, veistu af hverju því að þetta bara gengur ekki, sorry.